Nk'ubu baba bakubwiye ngo weekend uyihindure, woyihindura ukayishira ku minsi yawe? Ku minsi ya Woyongereza, woyigabanya, woyigira iki? Mba mbona iminsi yose yawe ari weekend. Kuva kuwa mbere gushika kuwa Mungu? Kwa Mungu. Hama duce dukora ryari? Uca mukora ryari? Nta kamaro ko gukora kuko nawe tudakora turabayeho. Kunyica. Za congé, za congé, za congé. Hello guys, ni sawa, murameze neza? Je meze bien cane gose. Basha, uno munsi tuje kurondera map y'izi congé turonse. Let's go. Bite? Ni sawa. Bo, Sawa. Witwa nde? Jasper. Jordi, Yves, Sibebe. Joseph. Joseph, hari ama congé tugiye kuronka kuva ejo jeudi gushika mardi. Wowe uzoronka ama congé? Oya. Kubera ko utazoyaronka? Ko hataco ngo. Uri umushomeri? Sindi umushomeri gusa. Uri umukino? Ndi umuyererezi. Ndafise ibintu ndimo vya préparation ya mariage y'umugenzi na vendredi nyene na samedi. Bo, nk'ejo dufise i congé ryo kuja gutora, nzoja gutora. Vendredi. Hama vendredi ni light, samedi ni umunsi wo gukora ibikorwa vyo muhira, isuku. Dimanche. Dimanche no kuja gusenga. Hama lundi nazo tugirire? Lundi tuzokwifatanya n'abandi mu kwibuka rero inkuru nzizanye n'icubahiro. Benshi lundi turayanga, n'umunsi nyene dimanche tuba twijajaye ukaryoherwa. Lundi ngo usanga uja ku kazi cyangwa uja kw'ishure birakugoye. Wowe uwo guha lundi woyikoze iki? Woyihindura, woyigira iki lundi? Bo, lundi kubera ko hari abantu usanga benshi baba barushe mu ma weekend, abandi baraye ama hangover. Je lundi kubw'iwanje, ko naje hari igihe usanga ntuze weekend yabaye ntoya. Lundi je nofuba mvuga ati nk'abatangura akazi batangure basi nka 10h. Lundi je ntabona haya. Urakora canke uriga wewe? Ndiga. Wewe nimba rero utanka lundi wiga, ukundana n'umukobwa mwigana? Oya, jewe muri rusange nkunda bose. Nta kuntu nowanka kubera ko ni umunsi wa mbere utangira ku w'indwi. Numva nyine bisaba gukora cane, tukaraba indwi iheze uko vyagenze kugira ngo iyindi ndwi dukoreshe inguvu kurusha ibiheze. Ya. Nk'ubu baba bakubwiye ngo weekend uyihindure, woyihindura ukayishira ku minsi yawe? Ku minsi ya Woyongereza, woyigabanya, woyigira iki? Mba mbona iminsi yose yawe ari weekend. Kuva kuwa mbere gushika kuwa Mungu? Kwa Mungu. Hama duce dukora ryari? Uca mukora ryari? Nta kamaro ko gukora kuko nawe tudakora turabayeho. Kunyica. Weekend. Je noyongereza kwera. Tukava ryari gushika ryari weekend? Dufate basi nka vendredi gushika lundi. Dukwiye gukora cane basi kubera ko hari igihe usanga mu minsi yo gukora twiga mu twe abanyeshure, weekend tukaja turonka akaryo ko kugira ngo dukore ibindi bintu atari ivyo kwiga. Ya. Ah, ninde yashizeho ko iminsi yo muri semaine iba iminsi 7? Ninde yabishizeho? Ndabishizeho. Ivyo ngira biri muri bibiri, muri Bible niyo biri. Nibaza ko ari Imana yabigize. Je sinzi, ngira ngo kubera ko nabisanzeho nanje nagenda bifata uko. Peace out, peace Peace out. out. Isa. Peace out. Yes.